Ke euṃwin taitōl in Pitōk Pein Bwebwe im Jiṃṃa eo ej kōjepḷaak kōjwōj ñan jeḷā ko ad ṃakṃake, naan eo in pitwōdwōd. Juon naan ej ar roñjake, ak rūtto ro raar likūt ikijjien diwōjtok eo an armej ro jān laḷ ko wōj ipeḷaakid ke rekar ḷewaretok aelōñ kein ad. Naan in pitwōdwōd ej etan jar eo ekōn jerkōrōk ibbaak ko im deḷọñetok aelōñ kein ad. Meḷeḷe eo ikijjien naan in ri pitwōdwōd, eñiiō, unin an kar rūtto ro likūt etan jar in ilo baak ko ri pitwōdwōd, kōn ke rej pitto jān wōd ñan wōd ilo aer jerkōrōk kōn baak ko aer im karōki kooj ko remaroñ lo jabdewōt aelōñ ilo Pacific in ak ipeḷaakin laḷ in. Im ekkar ñan rūtto ro kab jeḷā ro aer rej pitto jān wōd ñan wōd, im eñin rekar likūt etaer ri pitwōdwōd. Rekōn jab ba ri baak ro, a ekkā aer kōn ba ri pitwōdwōd ro. Jabdewōt ri jerakrōk ro rekōn ḷewaretok jikin kōn āt eo etaer in. Im program in āinwōt an kar itok kajjitōk ikijjien wōt kar etan kain armej rot in. Ekwe, Alele ekōṇaan kōmeḷeḷeik koṃ bwe eñin ej meḷeḷein naan in pitwōdwōd, pitto jān wōd ñan wōd. Ilo kōmeḷeḷeiki āinwōt in, ñe ekar baj jerak jān Hawaii, rej eḷḷọke compass eṇ ilo chart eṇ, im jitōñ juon bōke ilo peḷaakin aelōñ kein, ñe baj bōk iien julel ilo aelōñ in Likiep, im karōk kooj eo bwe ren pitto jān Hawaii tok ñan ijo rej ḷōmṇak in kōttōpar ḷọk. Ekwe, unin aer kōn ba etan jar eo ri pitwōdwōd, kōn ke ilo jerakrōk ko ad etto, ekkā aer kōn kōjerbal naan in ba pitto jān bōke ñan bōke. Bwe ilo aer watōk jerakrōk, ej āinwōt ñe kwōj pitto jān juon jikin ḷọk ñan bar juon jikin. Im eñin rekar likūt etan jar eo ri pitwōdwōd ro. Pitto jān wōd ñan wōd. Jān wōd in Hawaii tok ñan wōd in Ṃajeḷ, watōke bwe ej juon jerbal in pitto. Im eñin meḷeḷein naan in ri pitwōdwōd. Ewōr an program in kōjatdikdik bwe ro rekar jab roñjake im meḷeḷe kōn naan in jabdewōt iien ej waḷọk, ebwe an jubrueer kiiō im eḷaññe elōñ meḷeḷe ko rej jañin jubrueer kaki ikijjien pitto jān wōd ñan wōd, bwe jen kab ṇa etan jar eo ri pitwōdwōd. Ekwe itok ṃōk ñan Alele bar juon kōttan bwe Alele en lukkuun eomejeḷ im kōmeḷeḷeik eok joñan wōt an maroñ. Eḷaññe kwe eo kwaar roñjake im tarpok im jab lukkuun meḷeḷe. Eḷapḷọk an program in kōjatdikdik bwe ro raar letok kajjitōk in aer enaaj jubrueer eḷaññe rekar jab meḷeḷe ta meḷeḷein naan in pitwōdwōd. Pitto jān wōd ñan wōd. Armej ro rekōn pālik āt in ej ri baak ro kab ri jerakrōk ro me jej ṇa etaer ri kōrajraj ro im aolep kain armej ro rekōn jerakrōk jān aelōñ ñan aelōñ ilo raan ko ṃokta.